školasrpskog.com podcast. Šta si juče nosio? Nosio sam farmerke, nosio sam čarape, nisam nosio suknju, nisam nosio šorc, nisam nosio majicu, nisam nosio pantalone, nosio sam cipele i nosio sam košulju. A ti? Šta si ti juče nosila? Nisam nosila košulju, nosila sam cipele, nisam nosila pantalone, nisam nosila majicu, nisam nosila šorc, nosila sam suknju, nosila sam čarape, nisam nosila farmerke.